Ginoo Diyos nga makagawon sa tanan. Panalangini ang imong mga alagad, nga imong gigasahan sa taas ng kinabuhi. Di mo silang makaanggo sa imong kasunod kanila. Aron sa ngayon nga sila mabanaka bahin sa nagdabay ng mga kapagyasan. Magmaya sila sa imong kaluwi. Kung sa tagna na sila maguna-una sa maabot, magsalig sila kanimo, isip ilang pagdawon. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo na among Ginoo. Amen.